Bang, bungkus 2. Berapa? 10.000. 10.000, 10.000. 10.000, 10.000 2. Buahnya dipisah. Siap. Saya videoin ya. SD nih. Ya. Nih kita bawain nih buat Bang Indra nih tuh. Bang, sehat Bang? Siap, alhamdulillah. Ah, kebetulan banget nih ini. Mana, Bos? Buat ente nih. Nih, review. Ayo, silakan. Enak nih kalau lagi bengong di makanan. Ini empempek. Ah, Empempeknya yang biasa di SD Joglo. di Joglo. Tuh, namanya empempek kerupuk ya Bang ya. Tahu kan? Ya, tahu dah, warga sini mah pasti tahu sama ini nih, minum. Di Joglo ini. Ya, Ini pempek Bang kagak ada isinya, Bang. emang kosong, kosongan. Boleh tuh, tuh. Kerupuk. Pempek kerupuk. Kerupuk. Tapi Ini berapa segini? 10.000, 10.000 segini. 10.000, Berarti ini 20.000 nih. 20.000, lumayan dah. Apa lagi nih, Bang? Daripada nggak ada, Ini apaan, Bang? sambelah. Ini sambal yang enak buat nyambelin inian, Bang nih. Apaan tuh? Kayak buat nyambelin tahu banyak banget. Tuh kayak segini lu gila aja. Dia mau minta banyak juga dikasih sama dia mah, orangnya baik. Tuh, ada bumbunya tuh. Bumbunya tuh. Ini juga lihat tuh kuahnya. Kuahnya tuh. Satu itu, satu. Kuahnya nih buat kuahnya rasem bisa nih, Bang. Nggak bisa, Bang. Kan udah asem, Bang. Beda. Oh, beda. Dia sama kuda. Iya dah. Ini gua masukin bumbunya nih ya. Ya, siap. Ah. Set, pakai piring kali. Kan ini kan jajanan anak SD, Bang. Iya. Kalau anak SD jajannya begini tuangin kuah. Oh iya benar. Sama Diikat, anak begitu. kenyot. Bisa Diikat, diikat, dikenyot. bisa begini. Oh iya, siap. Ntar kalau lu bawain yang mahal, gua pakai mangkok. Oh iya, ini yang murah. Yang murah. Iya dah. Coba dicobain. Dulu Bang ya. Nanti belum nyarap kan? Belum nyarap, belum mandi Bang saya. Ya. Hmm. Bang, bosin. Lagi mantau kali nih. Perkembangannya gimana nih udah nih? Bengong aja Bang, ini dana kurang Bang. Perkembangannya udah mantap banget nih udah. Nah. Kita cobain dah. Bang, ini yang bagus nih kalau begini. Ah, Karena yang cakep ada gerak-gerak Bang. apa tuh? Cupang, Ikan cupang. ngegapi. Ini kan lu. Gak enak lah. Coba dijajalin. Cobain ya. Kita rasanya coba. Aku tekul Bang. Lu yang mau yang dibegini apa yang mau dibundel nih? Yang bebas. Kalau dibundel kayaknya jelek banget Bang. Ya udah begitu aja. Jember banget kayak bocah jadul. Jadi gini aja ya. Hmm. Ini karena pempeknya pempek kita SD nih gue dibawain, nah makannya begini nggak pakai mangkok. Ya. Hmm. Gue harus jadi anak SD dulu Bang. Ya. Karena ini jajanan anak SD. Nggak perlu sih. Banyak orang-orang tua pada beli. Maksud gue gini Bang. Hmm. Kalau ini gue nikmatin gue jadi orang tua, Ah, mohon maaf nih, kurang selera. kurang selera. Tapi kalau gue nilai dari kacamata kalau gue anak SD, Ya, lumayan enak. lumayan daripada enggak ya kan? Karena kan murah meriah. Iya betul betul. Kalau anak gede, Ah, nggak mau yang begitu. ya mohon maaf nih ya, dia tibang nambahin goceng atau ceban lagi, Dapat dia dapat yang yang isi telur. iya betul. Kapal selam ya bang ya? Tapi ini sih gua anak SD enak dah. Ya lumayan sih. Daripada bocah SD nya nangis gak punya duit. Tapi tadi banyak yang beli Orang tua. kaki orang tua. Laki-laki dia sama kantong-kantong SD. Iya betul Iya betul kan? betul betul. Hmm. Nggak bermaksud bang ya. Ya, adanya itu udah makanan Paling nggak ini saya review jujur nih. Siap. Terus review lagi kalau yang buat giginya udah kurang kuat nih, jangan dah. Jangan. Bang Jebeng, jangan dulu ya. Bang Jebeng nggak kuat Ya. nanti ya. Ya makan aja jenang sumsum kemarin. Kuat. Yang Apalagi ini. Iya, udah kupak dia. Kupak kayak kambing bang. Iya, kayak kambing. Lu apa lagi nih bang? Ini ada timunnya ya bang. Ada timunnya. Untung bukan timun Jepang bang. Bukan, Bukan ya. kemahalan itu versi low budget. Ini lo bagi gue yang putih apa yang merah nih bang? Bebas. Ini yang putih biasanya dari susu sapi. Ini yang merah biasanya dari stroberi. Betul. Sama-sama belakangnya I. Ini susu kedelai, Pak. Oh kedelai nih. Kedelai. Oh berarti ini susu kedelai. Biasanya susu kedelai bang ini jadi konsumsi buat ibu-ibu hamil, Bang. Oh gitu. Katanya kalau orang banyak mengkonsumsi susu kedelai ketika dia hamil, nanti anaknya bersih kulitnya, Bang, putih. Kalau dia banyak minum susu sapi, nanti anaknya kayak sapi. Ini yang ini hangat nih dingin, Bang. Ya. Harus pilih salah satu. Enggak udah. Hah? Ini belum di aisin tuh, ada esnya tuh. Ada esnya tuh dipisah. Oh, pisah. Oh, Ada esnya dipisah. ini yang nempel es tulisan nih. Ya. Nah, lu yang merah apa yang putih? Bebas aja. Ente aja terserah. Kalau strawberry kan udah ada campuran, Bang. Rasa strawberry. Jadi buat review kayaknya nggak Kurang. Kalau mau review yang ini, Bang, yang Iya. original. Original. Kita bisa lihat seberapa banyak Kenyot kandungan. boleh, pakai sedotan boleh. Kenyot boleh ya. Ya, pakai es dulu, Bang, ya. Ya, siap. Boleh ya. Pakai gelas boleh. Ini ada gelas nih. Oh iya, ini gelas siapa nih ya? Babe aneh nih tadi. Lu tuang aja. Ya. Dulu, Bang. Ya. Dari segi kekentalan, Bang, dia ini nggak kental, Bang. Karena di tempat SD, Bang, sekolah SD. Iya. Low budget. Tapi pasti rasanya juga nggak masih ada rasa susu kedelainya, Bang. Pasti. Nggak mungkin susu kedelai rasa susu sapi. Ya. Saling berlawanan kan? Ya. Jatuh, Bang, jatuh. Ini saya cicipin dulu yang nggak pakai es batu, Bang. Ya, siap. Aduh, kayak ngopi. Manis banget, Bang. Manis banget ya? Banyakan gula kayaknya. Ini kalau dia nggak pakai biang, kayak apa ya? Wih. Pakai apa, Bang, itu, Bang? Manis banget. Ini kita main es ya. Makanya tambahin es. Itu kan banyak airnya, buang dulu airnya. Esnya aja, Bang. Kalau kita minum begini nih, Ya, kalau buat gua kemanisan. manisan. Tapi rasa kedelainya. Makanya tambahin es. Kalau tambahin es, dia esnya dikit-dikit mencair. Esnya airnya buang dulu, Bang. Nih. Airnya buang dulu. Buang aja situ. Ya, sayang. Nah, seger pasti. Baduk, Bang, nih. Aduh. Pakai apaan tuh ngaduknya itu? Buset, gua kata sedotan, Bang. Sedotan gua jatuh, kampret. Itu belum 5 menit, Bang. Mana? Sedotan. Dari tadi udah setengah jam lu udah 5 menit ah. Enggak, Coba gimana cita rasanya, cita ada rasanya? yang nonton. Cita rasanya gimana? Jos, berangkat. Ya, Bang, ya. Lanjut ya, hati-hati ya. Ya, lu mau dah. Kacang. Review dulu sini, Bang. Rombongan. Kalau pakai es batu, berhubung baru cemplungin, Ya, belum dingin. belum dingin. Ntar tunggu 2000 malam, Bang. Keburu habis. Ya, lumayan lah ya. Ya, overall semuanya dengan harga segitu, terus memang pangsa pasarnya dia buat anak SD ya, gas lah. Saya sengaja bawain itu sambil lewat tadi nganterin bocah. enakan dikit, Bang. Tadi nganterin bocah. Sekolah. Bocah-bocah itu ada yang minta anterin Bukan apa. sekalian. Gigi gue udah kurang kuat juga masalahnya. Itu kalau udah kena kuah empuk, Bang. Makanya gue rendam dulu deh. Iya, kalau itu kriuk-kriuk kadang-kadang kayak kerupuk ada keras. Bener, Bang, besok-besok beli yang mahal dikit, Bang. Iya, siap. Yang isinya Buaya. Buset, buaya. Iya. Ini, Bang. Ini kan kokong nih, Bang nih. Nah, Nanti lu kokong. beli nih yang isinya angin. Buset, sama. Jadil, jadil. Isinya angin, Bang. Yang gue bingung dia bisa aja masuk angin kemari. Ya kan? Hebat ya. Hebat. Tadi gue tanya dari SD, Bang, ini ya alhamdulillah berkah. Ini masukin anginnya bagaimana? Ayo dah. Selama berapa tahun tuh dia masuk angin ke situ tuh, coba tuh. Bayangin dah. Dia bikin ada tepung nih, Bang, ya kan? Ah. Dia lempengin. Kan nggak ada anginnya tuh. Oh, lama-lama stres juga. Nah, serius, Bang. Coba dah. Kan lempengin tuh. Ah, Kan masih kengkel tuh. emang lempenginnya begitu? Ya kan namanya pipih dia, pipih. Oh, pipih. Pede goreng. Ya. Masukin anginnya gimana? Bisa ada anginnya. Tuh. Enggak ada angin udah makan aja dulu. Tuh, review dulu Jadi tuh. kita makan pempek isi angin, Bang. Bukan, emang gitu. Hah? Emang kerupuk dia. Besok-besok ngisi telur, Bang. Ya udah iya. Kalau ngisi angin tuh gimana rasa angin kagak bisa. Enggak ada tulisannya di sana. Nah, ini udah lembek Isi nih. angin. Udah lembek Ah, nih udah ya. lembek. Gas. Gas kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Jangan banyak. Kalau udah hidung gue, udah. Iya. Tuh. Asamnya gimana asamnya? Tambahin ini enggak cabe tuh. Yo, tambahin cabe. Buset bijinya. Iya, mantep ya. Aduh, Pedesnya sih lumayan itu. Enggak, Bang, gini aja dah. Nah, buat iseng-iseng aja mah Gini aja. Pas lah ya kan. Kalau gua enakan begini, Bang, lembek. Oh, Kalau gua. Giginya udah nggak kuat. Oh iya, enakan begini. Ya, Kalau iya garing, emang enakan begitu. Kalau saran gua, Bang, kalau lu makan garing-garing nih, lu jangan rendam. Tutul, Betul. Oh, pempek nih. Benar. Ah, kacau gitu. Kecil ya. Jadi kan nggak kayak makan pempek, Kayak makan apa tuh? Nyambel lu, kayak ngerujak. Nah, Di SD Joglo ya? Iya, sejak lo. Di SD Joglo ada tuh, Bang, makanan legendaris dari zaman gua masih kecil. Ya, rata-rata ada di situ. Ada tuh hobi tuh. Dulu kalau ada layar tancap, jadi bawahnya tuh mangkal tuh. Tukang apa aja kalau tahu? Es kobok. Bukan. Apa tuh? Cireng. Cireng. Cireng siapa namanya? Tidak sejuta umat. Namanya siapa namanya? Nah, gua lupa. Si Mas Mas Marno apa Mas Yono gitu. Mas lupa saya juga. Lu kenal ya? Lupa saya juga namanya. Tahu. Tahu ya? Kenal, tahu. Itu, Bang, dari gua masih kecil, yang terkenal layar tancap dulu. Sampai sekarang dia masih dagang cireng doang. Wih, sampai sekarang ya? Sampai sekarang, Bang. Itu cireng nggak keras-keras, Bang. Sampai sekarang. Lembek aja ya. Lembek aja. Gue bingung. Emang apa begitu ya? Udah lama banget dia dagang. Dari zaman dulu ya? Ah, nggak basi sampai sekarang. Ya baru, Bang. Hah? Bukannya kemarin-kemarin. Oh, cireng baru itu? Baru. Oh. Nih. Apalagi nih, Bang, yang perlu gua iniin. Ya, Harga udah sih, 10.000, gitu doang. Harga rasa lumayan lah buat anak SD. Buat iseng-iseng Kalau doang. lu orang tua lu gabut siang-siang duit cekak, duit cekak nih lu orang tua udah gede. Ya, SD Joglo aja di sono. Ya siap. Lu beli ceban, Siap abis nganterin bocah. Langsung bocah tuh mampir. Nah. Ceban ada taman tuh depannya. Ya, Kalau nongkrong di taman lu makan nih ya, siap. Cireng kulit isi angin. Mbak tahu. Bukan cireng itu. Tahu sih. Om pempek. Pempek isi Pempek angin. kulit isi angin, Bang. Ya, siap. Kulitnya doang. Siap. Pertanyaan gue belum bisa jawab nih. Apa tuh? Ngisiin anginnya bagaimana? Nggak ada, itu bukan angin itu. Bang, lu Yaudah ya. Poinnya apa nih? Tiap gue makan sesuatu, gue penasaran Apa tuh? Dari mana asalnya, siapa yang Palembang, Bang. pencipta pertama Palembang, kali. Palembang. Pempek Palembang nih. Yang Palembang. pertama kali. Nggak tahu. Coba lihat di handphone. Lu sama kayak Google kurang pinter. Coba lihat di handphone. No, no. Handphone siapa Nggak no? ada lagi. No, handphone siapa no? Handphone siapa tuh? Jika nggak ada kuotanya. Oh, nggak ada kuotanya. Iya, Lu megang mulu sama gua. Iya. Lu orang ada di atas. Dah, ntar kita itu lagi kita cari tahu. Dah. Ya. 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 Itu. Susu dari mana susu? Susu juga sama kan di SD. Iya. Sama, cuman kalau buat yang ada diabetes atau yang nggak konsumsi gula, Nggak, maksudnya asalnya asal muasal. Asal muasal, asal muasal. Ntar lu lihat sendiri dah ya. Siap. Ntar rekam layar lo upload dah. Ya, lagi nggak Susu bawa HP ya? kacang dari mana isinya, dari mana asalnya, Hah? Siapa yang pertama kali bikin, Ya. Ya kan? Siap. Kenapa nggak susu toge, susu kacang? Ya, siap. Ya, makasih, Bang ya. Ya, jadi ya. Ah, Assalamualaikum. Salam. Makasih, Bang ya.